¿Ves algo? Solo un montón de delincuentes ricachones arreglados para la fiesta. Y ni el menor rastro de Sullivan. Aún hay tiempo de sobra. Parece que el almacén está en el edificio tras la mansión. ¿Puedes verlo? Solo la parte de arriba. Me pregunto qué tendrán guardado allí dentro. Piensa solo en la cruz de Avery, ¿quieres? No sé, ¿no quieres nada para tu mujercita? Qué majo. Vamos a lo fácil. Muy bien, fácil. Sería más fácil si estuviésemos tú y yo solos. Sam. Ya estaríamos dentro. Sí, y no sería bonito. ¿Tienes al menos un plan B por si el viejo Sullivan decide rajarse? No, no se rajará. ¿O por Sir Villan? Sam, él conoce a los que llevan la subasta. Pasará por la fiesta encandilando a todos. Subirá y nos abrirá la ventana. Es un buen plan. Ajá. Venga, va. Adelante, dilo. ¿Y si roba la cruz y se la No queda? haría eso jamás. Víctor Sullivan. Hablamos del mismo, ¿verdad? Sí, se la ha jugado a otros en el pasado. A nosotros no. No, a ti no. Sé que nunca os habéis llevado bien. Te quedas corto. Yo confío en él, ¿vale? Es de la familia. No. Mira, necesito que también confíes en él. Vale. Vendrá a buscarnos. Pronto. Venga, ni siquiera has pensado en la posibilidad de que... Allí. ¿Ves? Confía. Intenta no mancharte. Gracias. No puedo creer que esté fuera. No puedo creer que esté aquí, contigo, en Italia. Sí, yo tampoco. Ojalá las circunstancias no fueran tan tensas, ya sabes. Sí, bueno. Así se disfruta un poco más de las vistas. Oh. ¿Así que es la primera vez que vienes? No, más bien la tercera. Hice un par de trabajitos. Con Sullivan. Bueno, sí. Vale. No hay forma de subir al puente. Vaya, hay una viga expuesta debajo. ¿Podrás pasar una cuerda? Podré pasar una cuerda. Mira esto. Estoy mirando. Ah, he fallado. Como verás, la clave está en la manera. ¿Ves? Bueno, no está mal para un segundo intento. ¿Has visto? Como un profesional. ¡Te toca! Bien, ¿y ahora dónde? Vale, allá vamos. Primer intento. Muy bien, a nadie le gustan los chulitos. Vale, venga, Nathan. Parece que puedes bajar e ir por ahí. ¡Detrás de ti!
Bien. È sopravvissuto? Espera. Per modo di dire. Respira attraverso un tubo e forse non potrà più camminare. Ah, bene lista. Ehi, hai scommesso sulla partita? Inghilterra vincente. Inghilterra! Traditore! Ehi, non confondere l'orgoglio nazionale con la realtà. Vale, ya está. Dios, ¿lo has visto? Ese matón a sueldo iba listo para una fiesta. Debería haber traído armas. Sam, vamos a ir con tanto cuidado que no las necesitaremos. Ojalá tenga razón. Ah, todos esos años. Son las pequeñas cosas las que más se añoran. ¿Cómo qué? El olor fresco a cítricos. Ir en moto. Son pequeñas cosas, pero se acumulan. Debería aguantar. Muy bien, baja. Estas caídas duelen un poco más de lo que recordaba. ¿Qué me vas a contar? Y de tus otros hallazgos, los que me perdí, ¿sacaste fotos al menos? Ojalá. Elena firmó parte, pero la cámara no sobrevivió. Aunque tengo algunos dibujos, te los mostraré cuando volvamos. ¿Tienes dibujos? ¿Los tienes colgados en la puerta de la nevera? No, son buenos dibujos. ¿Eh? ¿Qué ganas? Esto parece prometedor. Querrás decir precario. ¡No, mierda! ¿Estás bien ahí? Sí, sí, estoy bien.
Qué putada sería que fallases ahora. Ya te digo. Pero nunca fallo. Bueno, gracias. Nathan. Nathan. ¿Qué? Oh, sí. Vale. ¿Todo bien? ¿Sí? ¿Qué tal voy? Estás hecho un pincel, vamos. Bueno, detrás de ti. ¿Sully? ¿Sabes lo mejor de estar de fiesta con unos granujas? ¿El qué? Que puedes fumar dentro y da igual. ¿Cuánto tiempo? Demasiado, chaval. Ah. ¿Te acuerdas de mi hermano muerto, no? Víctor. Joder, chaval. 15 años. Sí. Me alegro de verte con vida. Vamos a recuperar la cruz para que siga así, ¿eh? Ya, esto... veréis. ¿Qué pasa? Venid, os enseñaré algo. Mirad. Es la cruz de Avery. La han traído del almacén justo antes de que llegarais. Cambiaron el orden de los lotes. Hace falta mucha pasta para hacer algo así. ¿Cuánto tenemos hasta que empiecen las pujas? 10 o 15 minutos. ¿Alguna forma habrá de hacerse con ella? Está el problemilla de los cientos de testigos que habrá. Vale. Solo necesitamos una distracción. Por ejemplo. Pues no lo sé, pero algo habrá. Si los guardias nos ven acercarnos a la cruz, estamos... ¿Y si no nos ven? Es como si nunca hubierais ido a la cárcel. Si queréis ensuciaros las manos, esperáis a que se apaguen, Se apaguen las luces. Sí. ¿Dónde tendrán la caja de fusibles? Ahí está la ventilación. Los fusibles están justo aquí. Solo tenemos que trepar hasta ahí, apagar la luz. Y coger la cruz a oscuras. Habrá un generador de emergencia. Eso nos deja solo unos segundos de oscuridad. Tendremos que estar pegados a la cruz cuando se vaya la luz. Pero no podremos acercarnos tanto sin que nos descubran. Scusate, signore. Antipasti? Hola. No, gracias. Hola. ¿Qué tal? Ciao. Céntrate. Nadie se fijaría en un camarero. Podría funcionar. Funcionará. Bueno, vale, yo iré a la sala de mantenimiento y cortaré la luz. ¿Yo seré el camarero? Eres el mejor carterista. Tú baja y no pierdas de vista el premio, ¿de acuerdo? Avísanos si ves algo raro. Recibido. Bueno, podemos conseguirlo. ¿Listos? Listo. Vale, seguidme. Atajaremos por el sótano. Víctor, los años te han tratado bien. Gracias. Eso es Perdón. ¿En serio? ¿Estás de broma? Diablos, no. La bodega está por aquí. Vamos. ¿Qué sitio más elegante? ¿Cómo no? Tecno europeo del más soltera. Mi dispiace. Perdón. Aquí estamos. Vamos allá.
Está cerrada. Antes estaba abierta. ¿Y ahora qué? ¿La forzamos? No, es electrónica. Buscaremos otra forma de entrar. ¿Veis eso? Una tarjeta en el bolsillo trasero. Sí. Estoy en ello. Espera, espera. ¿Quieres hacer eso? Hay un montón de gente ahí. Puedo ocuparme de algo tan fácil. Muy bien. Oh, qué suavidad. Ni siquiera lo estoy intentando. Ya, se nota. Por los pelos. Solo estoy siendo cuidadoso. No hace falta. Mierda. ¿Necesitas indicaciones? No, solo estoy calentando. Vale, vale. ¿Y si lo hacemos como en los viejos tiempos? Yo hago la interferencia y tú pillas, ¿vale? Sí, bien. Vamos. Maldición. Estoy un poco oxidado. Pero ahora que me fijo, reconozco las influencias y la arquitectura. Vale, otra vez. La escultura de hielo es un toque. Siempre me he preguntado cómo hacen eso. Y dudaba de mí. Es un placer ver trabajar a profesionales. Bien. Bueno, volvamos a intentarlo. Esto nos hará falta. Genial. Buena suerte. Estaremos en contacto. Manos arriba. Hola, Víctor. Hola, Nadine. Encantado de volver a verte. Pero esta vez te he pillado yo. Menos mal que no es una pistola de verdad. Apenas te reconozco sin tu ropa de faena. Ya.
Bueno, ya sabes. A veces hay trabajos en los que hay que ponerse mona. Estás muy guapo, por cierto. Tú tampoco vas mal. Me siento fuera de lugar. No sabes cuánto me alegra ver a alguien con quien poder hablar. Aunque sea americano. Eso es culpa de mis padres, no mía. Iba al bar. ¿Quieres algo? Sí, whisky, con hielo. Ahora vuelvo. Nate, ¿lo has oído? ¿Cómo no? La señora está intentando invitarte a una copa. Sí. Nadine Ross me invita a una copa. ¿Nadine Ross? ¿No es la que tiene un ejército de mercenarios? ¿Se llamaba Coastline? Shoreline. Ah, sí. Es. ¿No tuviste un encontronazo con ellos? Fue más que eso. Por suerte parece que no me guarda rencor. Estoy en posición. Vale. Ya estamos listos, Sully. No te metas en líos, ¿eh? Lo intentaré. ¿Listo? Sí, vamos. Quiero ver dónde andan los camareros y los del catering. Tendrás que sacar a uno de la cocina. Entonces busquemos la cocina. Tío, aquí hay comida para alimentar a un regimiento. ¿Crees que harán banquetes de boda? Sí, aquí es que celebran de todo. Bodas, bautizos, subastas del mercado negro. Pero tendrán DJ. ¿Qué demonios es esto? Esta puerta no estaba en el plano. Cerrada, cómo no. Vale, plan B. Conductos de ventilación ahí arriba. Nathan, ven a mirar esto. Sí. Vamos allá. Que se haga la luz. ¿Problemas con la corriente? No tendrás una... Vale, servirá. Siempre conviene llevar un encendedor encima. A menos que necesites correr. Creo que estoy alucinando con estos gases. Menos mal que conduces, Uli. Puede que la rejilla esté detrás de los barriles. Menuda bodega que tenemos aquí. Sí, igual se pueda convencer a Alcázar con un buen vino. Algo me dice que no va a colar. ¿Debería preocuparnos que Víctor esté ligando con Nadine Ross? Es que he oído historias espeluznantes sobre su gente. No te preocupes por Sully. Su pico de oro lo salva de todo. Eso es.
Por aquí. Mira esas rejillas, son nuestra salida. Sí, vamos a buscar algo donde subirnos. Vale, entendido. Tampoco hace falta que me eches una mano. Yo sujeto el mechero. El mechero. Vale, arriba. Vale, toma. Es más pequeño de lo que parecía. Y más polvoriento. Camareros. Y el caldito parece de mi tamaño. Por aquí no faltan camareros. Sbrigati però. Sai che a questa gente non piace aspettare. Mierda. Medio vuelta. Vale. Tú, shh. Por fin. Dove diavolo si procurano tutta questa roba? Sono pezzi rubati ai ricettatori. Sì. Aire fresco, allá vamos. Mira esto. ¿Ves el edificio con la torre de radio? ¿Te refieres a la antena? ¿Qué? Da igual. Es la sala del generador. Sí, tienes razón. A ver cómo pasamos esta puerta. Sam, ven aquí, que te subo. Bien. De acuerdo. Sigues en forma, ¿eh? Ahí está. Sully, acabamos de salir de la bodega y vamos hacia la sala del generador. ¿Cómo va eso? Sully, ¿estás ahí? Habrá mala cobertura en esta parte. Espero que esté bien. Sam, mira, podemos usar eso. Buscamos una ventana y entramos en la cocina. Ah, buena idea. Yo te subo y tú te encargas de la escalera. Muy bien. ¿La tienes? ¡Cuidado, cuidado! Buonasera. Ma che sta facendo? Tranqui con los civiles, Sam. ¿Qué? Se despertará con jaqueca y en baños menores. Nos ha pasado a todos. Sí. Yo tengo el mío. Busca el tuyo. Vale. Vale, vamos a la sala del generador. Sam, ¿estás bien? Sí, estos pantalones son demasiado ceñidos. Bueno, es la moda actual. Pero, tío... Bueno, donde fueres... Ah, porque estamos en Italia, entiendo. Voy a volver a la sala de baile. Ven pronto. Sam, ¿estás ahí? ¿Sam?
¿Sully? Genial. Chicos, si podéis oírme, estoy llegando a la sala del generador. Debería llegar pronto. ¡Mierda! Es increíble que os salierais con la vuestra. No nos salimos. Estuvimos durante un mes encerrados. ¿Y qué pasó con el caballo? Por suerte teníamos muchas zanahorias a bordo. ¿Reconoces a alguien? No. Creía que sí, pero no. ¿Y cuándo voy a conocer a ese compañero tuyo, a ese Drake? Bueno, ex compañero. No, llevo un tiempo volando solo. Drake no existe. Oh, ¿es que ha muerto? Oh, no, retirado más bien. Lo último que sé es que se casó. Entonces es como si hubiera muerto, ¿no? Víctor Sullivan. ¿Qué tal, cabrón? Rafe, ¿Cuánto ha pasado? ¿10 años? ¿12? 15. Es increíble. Mira que pasan los años y aquí seguimos, regateando por la chatarra de los muertos. ¿En serio? ¿No llevas el negocio de tus padres? Es mío ahora. Pero sí, ese es mi trabajo. Pues menudo trabajo. Probablemente puedas comprarte todo lo que hay en el edificio. Bueno, sí. Pero ¿de qué me serviría? Ahora solo busco el material más interesante. La caza mayor. ¿Alguna recomendación para esta noche? Sí, como si fuera a pujar contra él. Pero, entre tú y yo, he visto que han cambiado el orden. Creo que alguien podría intentar amañar la subasta. Bueno, recuerda dónde estamos. Esta gente no se ha hecho rica jugando limpio. Por eso es importante que alguien te cuide las espaldas en sitios así. Bueno, odio ser yo quien te lo diga, pero trabajas para un americano. Somos socios en esto. Ya veo. Menuda pareja. En breves momentos comenzará la subasta del próximo artículo, un crucifijo de madera labrada del legado Trott. Bueno, sé cuándo estoy de más. Divertíos mucho esta noche. Un momento, Sully. ¿Cómo te enteraste de esto? ¿Esto? ¿A qué esto te refieres, Rafe? Nadine, creo que tu socio ha tomado demasiados Bloody Marys. Basta de estupideces, viejo. No sé con qué argucias te has colado aquí, pero si piensas pujar por la cruz de Avery, puedo decirte exactamente cómo te marcharás. En una bolsa de plástico. Bueno, ya me entiendes. Ha sido un placer veros. Nate. Nate. Joder, chaval, ¿dónde demonios estás?